Hai guys, masih bersama saya MGS Animation Studio. Tiap kali-kali dan berkali-kali, dan kali ini saya akan membagikan sound effect dramatic hits. Di sini sangat banyak sekali efek dramatiknya. Ada sekitar 40 sound effect dramatik. Wow, amazing. Teman-teman bisa memilikinya dengan mengklik link yang telah saya sertakan di description di bawah video. Nah, seperti apa sound efeknya? Mari kita dengarkan. Oke. Nah, seperti itu, seperti suara yang adegan yang mencekam gitu ya. Wow. Wow, amazing. Wow, suara monster. Oke, gimana teman-teman? Is good? Gimana? Keren bukan? Yap, tunggu apa lagi? Jangan lama-lama, langsung download saja di deskripsi. Oke? Seperti suara detak jantung nih, seperti itu. Oke, cukup sekian dulu ya. Teman-teman, jangan lupa untuk like and share video saya. Sampai berjumpa lagi di video saya selanjutnya. Bye bye.